naig ijay haway nuwad darig na magkapukat tapusong saan ka di agapulaing ti ambisyon ama kapag naig ti haway a paraiso nuday tapusong kintusok ka kinusto numan pa'y lakayen daytoy langak hawayano na'y aduan iti pirak hindi kam to gumatgatang iti ayat no agayat ka saan na may gapu iti pirak tuy ayat mi hawayano kasapulan mi met tinapudno ilokana na pandalus anaima asaan nga agayat kapulaing iti kwarta darit nang magkapukat tapusong saan ka di agapulaing ti ambisyon ama kapag naig ti haway a paraiso nuday tapusong kinpusok a ginusto numan pa'y lakayen daytoy langak hawayano na'y aduan iti pirak ayat no agayat ka saan na may gapu iti pirag tuy ayat mi hawayano kasapulan mi met tinapudno ilokana na padalus anaima asaan nga agayat kapulaing iti kwarta asaan nga agayat kapulaing